pou repet li ki la Plateforme Liberté Expression regroup preske tou le parti politik de la République de Maurice, tou bann ONG, bann sindika e osi boukou dot organizasion e bann individi. E dan lespas enn semenn, nou trouv ki ena enn bel momentum e dapre mwa, sa pou kontign ogmante parski Morisien pe konpran ki nou pe al fer fas a enn diktatir. E nou bizin pa get an izolasion l'IBA. Mo redir li, mwa, si dimoun pou get an izolasion IBA, zot pa pou sezi ki nou pe rant, sorti dan enn diktatir sournwaz, nou pe rant dan la diktatir toukourt. E sirtou kan zot get seki inn pase a Lasanble Nasional yer, avantier, se loudspeaker, e zot get manier ki le Premie Minis mem inn tenir so diskour. Mwa, mo tem ki mo finn gagne zordi pou koze, se inikman de tem, e mo pou limit mwa avek de tem, avek enn informasion interesan. Premie, se demin a 2 er. Demin a 2 er, nou pou devan le ziz an sanm pou nou case ki finn mete par nou kamarad Dev Sunnasy o non de lasosiasion, e pou konteste lefe ki le komiser de polis inn interdi nou, seki nou apel nou rali otomobil, ki nou ti pou fer, setadir bann veikil, pardon, ki pe fer pou vandredi le 3 desam. Sa raliman ki nou pe fer la, ki nou apel rezimante, se pou fer avek bann dimoun, pa plis de de personn par veikil. Bann dimoun napa pou sorti dan veikil, napa pou ena bann dimoun pou sorti, pou marse, pou donn lord. Nou pou fer li pandan enn dire 1 er e nou pou ena enn plas determine kot pou sorti, kot pou vini. E la osi, sa, nou pre a fer bann konsesion a lapolis kouma si bizin fer. Nou pou ena osi proteksion saniter, nou pou ena osi proteksion, setadir pa plis de de personn, kouma mo fek dir, e tou pou fer dan lord e dan lape, respe de lape, e pou pa interfer avek personn. Donk, vwala, sa nou demann demin, e nou demann demin, se osi bizin get li. Lademokrasi napa kapav badine. Lademokrasi pa kapav dir nou ena Covid, nou pa kapav zwenn ditou. Alor ki tou manm de lapres, ki tou Morisien, Morisienn, pran depi zanfan lekol, vinn zanfan lekol primer, vinn depi nou bann gran senior citizens, kone ki dan bis, dan bann lezot public vehicle, dan bazar, dan lari, dan bann lari, dan diferan plas, ofe, sa distansiasion sosial, li preske enn zafer ki pa pe tenir ditou. Si ou al dan lakour de zistis mem, ou get kantite dimoun. Zordi mem, dan sertin case, dan enn box, bann dimoun pe reste. Nou kone ki vandredi dernie finn ena Black Friday. E nou kone ki lapolis, semenn dernie, inn itiliz boukou de soz. Non selman itiliz lapolis, seki nou a dir regilier, inn al itiliz SSU, inn itiliz NSS, inn itiliz ADSU, ADSU kwa, ki'nn seye. E zordi pe vinn dir pou enn manifestasion pou laliberte dexpresion, dan enn fason ki nou pe dir nou pou tenir li, e mintnan pe rod anpes nou pou fer li. Mwa, nou pou, avek enn lekip avoka demin a 2 er devan ziz an sanm, e nou espere ki li pou enn lot, seki nou apel landmark case pou laliberte de lexpresion, liberte pou manifeste. Nou pa gagn drwa perdi sa liberte la. Se enn liberte fondamantal ki nou bizin ena. E la, nou pou a kelke zour, e zordi, kouma kamarad, enn zenn kamarad fek dir mwa taler la, inn atir nou tou nou latansion lor lefe ki sa selebrasion de Pak. E zot tou konn listwar de Pak an Amerik, zot tou konn listwar e sa gran dam ki ti oze sel dan enn bis pou lev kont enn bann rasis. E nou pei la osi ranpli ar rasis, kominalis, kasteis. Donk, bizin ena enn dimoun pran e answit li koumanse. Tou gran dife pran avek enn zalimet. Li pa pran avek enn bwat zalimet, li pran avek enn sel zalimet, kouma li alime, mama, zafer la pran. Tou gran dife inn pran koumsa. Tou gran mobilizasion popiler de par lemond inn koumanse par enn ti aksion. Le printemps arabe koumanse par enn dimoun. Biensir, bizin ena sirkonstans obzektiv, me li bizin koumanse par enn group dimoun, par enn dimoun. E zordi, inn trouve yer ki lakoler e profond. Lakoler, li la. E nou trouve par le nonb de bann loto, bann motosiklet ki inn reponn par bann zes a nou, nou santi ki ena enn lam de fon ki pe leve. Donk sa, demin an kour, nou pou argue li dan lakour e nou swet noumem bonn sans pou case demin. Sa, premie soz. Deziem soz, se osi inportan e pou nou tre inportan, se ki zot inn aprann zot manm de lapres, nou inn aprann, nou antan ke manm de Platform de la Liberté d'Expression, par diferan sours. Mo finn aprann, mwa, kom manm de Platform e antan ki avoka ki souvan ena bann kontak avek lapolis de par mo metie, ki larestasion de bann kamarad de la Platform pour la Liberté d'Expression iminan. Donk, eski li inikman, li enn, kouma dir, enn buzz ki lapolis inn rod fer? Nou kone ki larepons e non. Nou kone ki inn finn ena enn lantre ki finn fer dan Dany Bookentry, plis statement inn done par plizier o grade de lapolis a la stasion de Port Hennessy. Nou konsian osi ki zot inn fer bann field, setadir pou pa dir NSS, inn fer bann rapor lor seki inn deroule yer. Nou konsian ki zot inn filme avek nef kamera, inn filme nou manifestasion. Inn tir foto par trwa zournalis, par trwa, pardon, trwa manm de la NSS. Inn osi filme au vu et au su. Pou la premie fwa, mintnan, zot ena de madam ki pe filme au vu et au su. Mo krwar bann zournalis inn pran foto, bann ki ena omwin ley inkizitif pou trouv seki, mo ti pe dir bann kamarad filme. Yer, donk, zot ena tou sa pou pran bann nom bann kamarad, pou persekit bann kamarad. Depi o debi sa lane la, nou ena 127 dimoun ki inn apele devan le Central CID. La, zot pe rod apel bann kamarad ki inn fer manifestasion. E bizin dir, dan la manifestasion dier, enn zafer ki ti inportan ki ete, sete enn manifestasion ki inn fer dan lape. Se enn manifestasion ki inn fer ki pa ena okenn derapaz. Se enn manifestasion ki inn fer kot pena zoure, zour personn. Pena enn manifestasion ki inn servi enn mo grosie a lankont d'enn grosie personaz kouma Pravind Jugnauth. Enn grosie personaz, me personn pa inn servi okenn grosierte a so lankont, li ki enn diktater. Donk, pou nou, nou pa trouv okenn problem, me seki danzere, seki le pouvwar pe servi lapolis pou ki ena arestasion de bann kamarad, seki nou apel opozision extraparlimanter, e anmemtan, si i aret nou, pou bizin aret osi bann parlimanter. E dan lalozik ki lapolis inn rant li, kan li pe koz ar lapres mem zordi, lapolis inn rant dan enn lozik ki li bizin dekapit lopozision parlimanter, parski li pou aret tou sa bann kamarad la. Dekapit, kan nou dir, li pa pou petet an permanans, tou depan lepep, kantite mobilizasion, me li demontre ki lord venan d'an o, e kan lord venan d'an o, pou fer tou sort trakasri a tou bann kamarad. Or, pou anpes enn zafer, parski al debark kot mo kamarad, par exanp, mo kamarad Bibi, ki inn amenn enn konba formidab toulezour devan Lasanble Nasional. Se pou sa ki mo mansionn so nom regilierman. Pa parski li enn kamarad, me parski so langazman ki nou tir sapo, nou tou isi. Debark kot Nina, debark kot nou kamarad Reza, debark kot nou kamarad Reza, debark kot nou kamarad Dave, debark kot nou kamarad Barbier, tou bann kamarad ki inn partisipe isi, a 2 er dimatin, 3 er dimatin, e apre pou tir tou sort kalite scapegoat answers, sa lame excuse. Nou, la platform inn deside pou pran le devan. E mo'nn ekrir enn let o non de la platform, e sa let la ki nou'nn dir komiser de polis, ki nou, zot pou gagn kopi, nou'nn dir le komiser de polis, pa neseser. Nous sommes des soldats de la liberté. San sol selman. Le mo solda vinn avek enn sol. Nous sommes les soldats de la liberté sans sol. Setadir solda au sens moderne du terme. E nou, nou pe dir, pa neseser ou fer tousala, misie komiser. Ou ena facial, ou ena tou, tou sa inn an lev yer. Pa kouma lafer Kistnen, pa'nn marse. Tou inn marse yer. Tou inn marse. Nek dir nou kisannla ou pe rode, nou pou vini. Nou pou vini, e nou pou dir ou nou pou vini, e nou panse, avek nou avoka e avokat, nou va donn nou lanket ki nou bizin. Nou pa bann dimoun ki pou sove, pou rod pretex, pena personn isi pou sove. Si ou'nn gagn enn lekip E premie fwa la, la, ki ou gagn lekip inn dibout pa pas devan le biro di Premie Minis. Premie fwa inn gagn lekip ki vinn direk divan biro Premie Minis, inn challenge le Premie Minis pandan sa letan la e sou enn lapli. E inn reste san bouze. Personn pa'nn bouze. Tou inn mouye. Nou tou inn mouye. Nou tou lapli inn beni nou. Nou tou nou pran nou langazman, nou fer. E kan nou termine, nou terminn nou manifestasion sinbolik ki nou fer, nou al terminn li devan lastati de Anjalay. La osi, valer de sinbol. Nou koumans devan enn batiman konstri par lezesklav e nou terminn avek enn konbatant ki donn so lavi kan li ti sou, seki nou al dir, ansint. Donk, nou, nou fini dir sa. E nou, nou pe kont lor lapres pou dir, napa fer sikoz, misie le komiser de polis. Napa fer sikoz, nou pe dir ou, e lalet pou al remet la par enn ansien polisie ki deryer mwa. Li pou al remet, savedir pa pou ena, kouma nou apel katakata, pe zwe, pa'nn gagne, gagne. Li pou al kite par Jacques Désiré Armand Anglais. E ki interesan, e mo panse tou kamarad pou aprann sa ansam avek mwa, se enn manm de misie Obeegadoo so parti. Ki, de misie Collendavelloo so parti, e ki enn abitan de Rose Hill. E ki taler zot va dimann li, pe pran so distans, biensir, e ki mo pe fer enn apel a tou bann dimoun, pa mars ar okenn parti politik ki yer inn asasinn lademokrasi. Enn par enn, nou pou ariv lor la. Nou pou donn zot enn kopi de lalet, lalet pou remiz, nou pou sirkil avek zot, mo krwar bann kamarad inn dir zot, bann diferan let ki pou sorti, nou pou sirkil avek zot, nou diferan petision ki avek zot, nou pou sirkil tou avek bann kamarad. Donk, tou kamarad ki la, e zot konn bien bann kamarad, bann non ki pe site avek insistans pou larestasion, ena kamarad Reza, ena kamarad Dev, ena nou kamarad Barbier ki a mo gos, e nou kamarad Raouf, e nou kamarad Bibi, sa bann non ki pe site avek insistans, e mo osi mo non ki pe insiste avek insistans. Mo fer enn apel o non di platform, kamarad Nansinghen bizin bouze, mo fer enn apel o non de la platform, ki lapres tou bann zimaz ki zot ena. Rann nou enn servis, zot prezerv li pou laverite. Rann nou enn servis pou prezerv li o non de latransparans, ki demin dimoun kone ki tip de manifestasion, ki lemond antie kone ki tip de manifestasion ki ena. Pou ki koumsa dime pa vinn rakont zistwar. E bizin gete dan lamanifestasion pou ki personn, okenn fou dan sa pei la, okenn fol dan sa pei la, pa servi lamanifestasion dier, rod kominaliz, kasteiz ou donn li enn konotasion rasis. Sa, sete Lil Moris profon, Lil Moris metise ki ete prezant yer, Lil Moris pliriel dan so pli gran rises. Donk, nou pre, nou pou manz ar li, nou pran langazman e nou pou fer seki bizin fer, otan ki bizin fer li, osi lontan. Vwala nou langazman ki nou pran avek tou kamarad ki prezan, e et sir ki apartir zordi mem, nou dan enn lespri de mobilizasion e osi dan enn lespri plis ki zame pou lager pou laliberte e lademokrasi dan sa pei.